Ҫӗршер уяв, пин-пин куракан, юрӑ-ташӑ та ӗлккен тумтир. Ку вӑл культурӑпа ӳнерӗн куҫа курӑнакан енӗ кӑна. Ҫак илеме халӑха парнелес тата ҫынсен чунне-кӑмӑлне ҫӗклес тесе пиншер ӑста кунӗн-ҫӗрӗн пултарулӑх лаҫҫинче тӑрӑшать. Паян вӗсем иртнӗ ҫулхи ӗҫсене пӗтӗмлетрӗҫ. Оперӑпа балет театрӗн аслӑ пӳлӗмӗнче паян ахаль куракансем мар. Кунта ларакансенчен кашниех куллен е сцена ҫинче, е вулавӑшра, е музей-архив таврашӗнче халӑха чун апачӗпе тивӗҫтерет. Укҫапа виҫме ҫук пуянлӑх, ламран лама куҫмалли еткер пехиллет пире культура. Пысӑк хуласемпе район центрӗнче кӑна мар, кашни ялтах культура вучахӗ пур. Вулан сӳнтӗр тесе вутне хурсах тӑраҫҫӗ. Иртнӗ ҫулта калӑпӑр республикӑра пилӗк ҫӗнӗ клуб уҫнӑ, нумайӑшне тӗпрен юсанӑ. Районсенче ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ кино курмалли ҫуртсем хута каяҫҫӗ. Пирӗн районшӑн иртнӗ ҫул питӗ культура ӗҫченӗсемшӗн питӗ лайӑх ҫул пек туйӑнать. Мӗншӗн тесен эпир ҫӗнӗ клуб уҫрӑмӑр Шолӗ ялӗнче. Тата кинозал уҫрӑмӑр, вырӑсла ятлӑ «Катюша» ӗнтӗ. «Катюша» мӗншӗн «Катюша»? Мӗншӗн тесен пӗрремӗш ракетчиксем, ҫав вӑрҫаканнисем, Пирӗн районтан пулнӑ, Чӑвашран пӗтӗмпе тӑватӑ ракетчик пулнӑ, виҫҫӗшӗ вара пир Чутай районӗнчен пулнӑ. Ҫавӑнпа та эпир ятне те Катюша патӑмӑр. И тата, мӗн калас ӗнтӗ, эпир фестиваль, пӗрремӗш республикӑри фестиваль асамлӑ чаршав ирттерме пултартӑмӑр. Пирӗн федеральный Сабантуя килсе выступать турӑмӑр туслӑх коллективӗпе. Кунта мода кӑтартнӑ чухне хамӑрӑн тутар халӑхӗн тумӗсене кӑтартрӑмӑр. Ну, клуб, состояние клуб пирки ӗнтӗ тоже начарах мар, но пӑртак юхакан вырӑнсене тӳрлетес тесен пирӗн пӑртак смета тума панӑ. Районный дом культурыне те сметӑсене туса кӑҫалхи ҫул юсама программӑна кӗртесшӗн. Ҫавӑн пекех Центральный районный дом культурисемсӗр пуҫне пирӗн тата ытти культура ҫурчӗсем пур. Вӗсене пирӗн питӗ хӗрӳ те ӗҫчен заведующийсем хӑйсен вӑйӗсемпе, спонсор вӑйӗсемпе ытти культура ҫурчӗсенчен кая мар пӑхса тӑраҫҫӗ. Патшалӑх ертӳлӗхӗ культурӑпа ӳнер пӗлтерӗшне тивӗҫлӗ хаклани куҫкӗрет. Вӗсене аталантарас тӗллевпе нумай пулмасть ҫӗршывра культура, кино ҫулталӑкӗсем ирттернӗччӗ. Кӑҫал вара Раҫҫейре театр ҫулталӑкӗ пулӗ. Эппин сцена искусствине ҫӗнӗ варкӑш пама майсем тата ытларах пулмалла. Чӑваш Енри театрсем патшалӑх пулӑшӑвне маларах та туйма пултарчӗҫ. Юсав ӗҫӗсем ирттерме, ҫӗнӗ йышши сасӑ, ҫутӑ хатӗрӗсемпе тивӗҫтерме республика хыснинчен мулне те ҫителӗклӗ пама пуҫларӗҫ. Ҫамрӑксен театрӗ 80 ҫула яхӑн тӑлӑх пек ҫӳренӗ хыҫҫӑн пӗлтӗр киллӗ ҫуртлӑ пулчӗ. Пысӑк постановкӑсем пулчӗҫ пирӗн. Пирӗн Мускавран чӗнсе илнӗ режиссер килсе ӗҫлесе питӗ интереслӗ спектакль кӑларчӗҫ. Юратупа курайманлӑх спектакле кӑтартрӗ. Тата ытти ӳнерҫӗсемпе ӗҫлеме пултартӑмӑр. Вӑл ӗнтӗ Чӑваш патшалӑх оперӑпа театрӑн тӗп художникӗпе, ӳнерҫипе ӗҫлерӗмӗр. Вӑл Валентин Васильевич Федоровпа. Вӑл пирӗн ачасем валли юмах лартма пулӑшрӗ пирӗн. Кӗрен чечек спектаклӗн художникӗ пулчӗ. Шел пулин те, пирӗн 2018 ҫулта пиртен пирӗн театрӑн тӗп режиссерӗ Иосиф Александрович Дмитриев уйрӑлса кайрӗ. Вӑл ҫав тери пысӑк ҫухату. Ҫавӑнпа та телей те пулчӗ, ӑнӑҫу те пулчӗ, анчах та ҫухатӑвӗ те пулчӗ. Иртнӗ ҫул Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗшӗн уйрӑмах паллӑ пулчӗ. Пӗр ӗмӗр тултарчӗ вӑл. Ҫуралнӑ кунне халӑхпа пӗрле паллӑ турӗҫ артистсем. Аякри йӑхташсене савӑнтарма та мехел ҫитерчӗҫ. Мускав, Питӗр, Хусан сценисем ҫинчен саламларӗҫ вӗсем аякри те ҫывӑх тӑвансене. Паллӑ пулӑмсем татах та пулчӗҫ чӑвашсен чи аслӑ театрӗнче. 95-мӗш хут ҫуралнӑ кунне палӑртнӑ СССР халӑх артистки Вера Кузьмина «Ылтӑн маска» парнене тивӗҫрӗ. Профессиллӗ театрсемпе пӗрлех Чӑваш Енре халӑх театрӗсем те ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Халь пирӗн юлашки вӑхӑтра халӑх театрӗсем ҫӗкленеҫҫӗ, вӑйлӑ ҫӗкленеҫҫӗ, кӑсӑклӑ ҫӗкленеҫҫӗ. Вот вӗсене эп каласшӑн, питӗ хытӑ кӗрешӗр, вӑйлӑ тата интереслӗ спектакльсем лартса. Драматурги енчен илсессӗн пире йывӑртарах театрта халь ӗҫлеме. Хӑвӑр ҫырӑр тесе каласшӑн эп режиссерсене. Куҫарнисене тупӑр, ҫӗнтерсе, тапхӑрса малалла. Халӑхсен туслӑхне тытса тӑрассинче авалхи йӑла-йӗркене упрани пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Шурӑ Шупашкарта пӗрремӗш хут ҫӗршыв шайӗнчи Сабантуй кӗрлерӗ пӗлтӗр. Раҫҫейӗн 40 тӑрӑхӗнчен хӑнасем килсе ҫитрӗҫ унта. Хамӑр республикӑра пурӑнакан ытти халӑхсен йӑли-мешехине аталантарас енӗпе Чӑваш Енри Туслӑх ҫурчӗ кал-кал ӗҫлеме пуҫларӗ. 2018-мӗш ҫулхи паллӑ пулӑмсене каласа пӗтерес те ҫук. Халӑха ҫутта тухма пулӑшнӑ Иван Яковлев ячӗ вара уйрӑм вырӑн йышӑнать. Унӑн 170 ҫулхи юбилейне халалланӑ ӗҫсем кашни шкулта, кашни ялпа хулара пулса иртрӗҫ. Ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫланӑ Чӑваш кино студийӗн пӗрремӗш пысӑк ӗҫӗ те аслӑ вӗрентекен ҫинчен каласа кӑтартакан фильм пулчӗ. Кӑҫал 19-мӗш ҫулта тата тепӗр ӳкересшӗн фильмсем. Эпир сайт ҫинче, киностуди сайчӗ ҫинче голосование уже ирттернӗ. Ыран уже итогсем будет этаппӑр. Унта точно этап пӗр где-то пӗр вунӑ фильм ҫавӑн пекех тоже. Ку кӑна валли пире татах панӑ укҫа, 4 миллион укҫа ӳкеретпӗр. Туни пултарни аван. Кӑҫала палӑртса хуни тата та нумайрах. Вӗсене пурнӑҫа кӗртме ӑсталӑхпа ӗҫченлӗх кӑна мар, Чӑваш Ен культура министрӗ Константин Яковлев калашле пӗр-пӗрне сӑмахпа та, ӗҫпе те пулӑшма, хисеплеме, пӗрне-пӗри упрама пӗлни те кирлӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Валерий Резюков.